Joj, kako mi se na ome YouTube tu smiju što sam ošao u Zagreb na more, kada sam ja znao da u Zagrebu neće biti mora, ljudi moji. Dvije komentara, samo se smiju, šta je ovaj napisao, kaže dođi u Doboj na more. Mogu sam ja i u taj Doboj otići, vala na more, bitno je da se okupam u moru, pa gdje bilo, makar i ume Doboj. Šta je ovo? Pa gdje je more u me Doboj? Joj, izgleda da sam se ja opet zajebu. Ali, haj vam! Daj mi reci, ima li u Doboj more? Kakvo more? Nema u Doboj mora. Oj, opet sam se zajebu, šta ću sad? A da nema more u Tuzli?